That's really the focal point of Buddhism, the reducing suffering. In fact, the Buddhism actually discusses about total eradication of suffering. But the common point, the common ground that we can notice in these both areas, both talks about the suffering. In IHL concerns about a particular context, the armed conflict, but in Buddhism it generally talks about the suffering that people experience in this cyclic existence in his entire life. Buddhism is a religion as well as a philosophy that heavily talk about reducing suffering. That is one of the main crux of Buddhism. IHL strives to make a balance between military necessity and humanity. Although IHL does not discourage wage into war, it requires to have great respect to the rules of IHL in order to reduce the sufferings. Therefore, we can easily find a connection between Buddhist teaching, practices and ethics as well as the principles of humanitarian law. What Buddhism says is that every human being has value, whether Buddhist or not, they should be treated respectfully. And that's exactly what IHL says too. So I think they are compatible. We don't have to change Buddhism. It's just we have to change our attitudes. People's attitudes have to transfer, and that has to do with education. We have to educate our communities that we already do it, but we want to be more mindful of what we are doing. ผมว่าจริงๆแล้วมันจะมีมุมที่เชื่อมกันด้วยดีมากเลยก็คือว่าพุทธศาสนาก็เอื้อมากต่อกฎหมายของมนุษย์ในสงครามแต่แน่นอนพุทธศาสนาเนี่ยที่เราเข้าใจคือ 2,500 ปีไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคงไม่ได้คาดว่าทุกอย่างจะต้องชัดช่วงนั้นแล้วก็คงต้องมีพัฒนาการด้วยเพราะฉะนั้นกฎหมายล่าสุดปัจจุบันก็เอื้อต่อการเสริมหลักพุทธศาสนาในสนามได้ด้วยจะเรียกว่า evolution หรือพัฒนาการธรรมชาติเนี่ยของทั้งตัวกฎหมายเองแล้วก็ศาสนาเองคือทั้งสองไม่ได้ static ไม่ได้นิ่งไม่ได้เหนื่อยพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วมันก็ต้องมีคำถามนะครับว่าเพื่ออะไรก็ทั้งหมดเนี่ยก็คือความเอื้อต่อการเป็นมนุษย์ร่วมกับธรรมชาติร่วมกับชีวิตกับสัตว์ทั่วๆไปและอื่นๆในจะเรียกว่า cosmology หรือจักรวาลของสภาพของความเป็นและเราอยากจะให้เป็นที่ดีในความเห็นผมนะอาจจะกล่าวได้ว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นที่มาของกฎหมายระหว่างประเทศนะครับโดยเฉพาะในกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศนะครับถ้ามองลงไปในมิติลึกๆในแต่ละกฎแต่ละข้อเนี่ยจะได้เห็นว่ามีการอ้างถึงเรื่องการห้ามต่างๆในกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการห้ามฆ่าการห้ามข่มขืนการห้ามขโมยนะครับทั้งหมดเนี่ยถ้ามองลึกๆจะเห็นว่าเป็นเรื่องที่มีอยู่ในพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะในศาสนาพุทธเนี่ยง่ายๆเลยศีล 5มีอยู่ทุกข้อเลยBuddhist soldier has certain principles to adhere and they need to adapt, especially 5 precepts. That is the basic principle, basic fundamental of any Buddhist person, Buddhist follower. So stick to on that soldier has certain obligations to fight at the battlefield. It means that soldier is fighting with control and with some discipline. So that is the most important thing of a soldier in the current context. In my particular speciality, what I was looking at was the role of meditative practices in reducing suffering in armed conflict. So in particular, it's about making sure that combatants are being mindful of what's going on in the battlefield, in the battle space, and making sure that they're making decisions that actually accord with IHL, particularly its principles of distinction, proportionality, and precautions. In the different panels, we have Buddhist scholar, texture scholar, military leaders, and also the lawyers, advisors. What they are talking in the discussion is how to put into practice. This is very important, rather than talking about the theory. So now the IHL and the Buddha's teaching talk about the mindfulness, that is to change our mind and then putting into practice. I think it's clear, from our research so far and from what we're learning at this event, that Buddhism and IHL have so much to enrich each other with. This conference isn't just about aligning
Buddhism and IHL, it's really about expanding and deepening humanitarian principles and the reduction of suffering using both systems. So there's a lot of resonance. I think we've seen so much proof of that already, and I'm excited to see where the project continues moving forward. For us, we need the rules to be applied during conflict so we can protect civilians that are kept in between fighting. We can protect combatants and fighters that are injured, that are held prisoners, and that they are not anymore participating in hostilities. So it is important that these rules apply, and there is humanity, there is necessity, there is proportionality being applied during conflict times.